Ay, ano na naman yung ginawa mo dito? Ano na naman ginawa mo dito? Ay, nako. Ikaw talaga, Hachi. Ginulo mo na naman yung mga tropilo. Diba sabi ni mama sa'yo, huwag kang manggugulo? Ha? Babe ka lang. Sit ka lang. Palo ka ni mama. Gusto mo, palo ka? Papaluin ka ni mama. Palo. Gusto mo, palo? Palo? Gusto mo? Behave lang. Behave lang, ha? Ayaw ni mama makulit. Behave ka lang. Gusto mo, palo? Palo ka ni mama? Gusto mo? Palo ka ni mama? Go there. Go there. Down ka lang dyan, ha? Stay ka lang. Stay. Palo ka ni mama. Sumapalo. Sumapalo. Behave ka lang. Behave. Okay. Behave. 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 Wala nang explanation pa. Behave ka lang. Behave. Okay? Sleep ka na. Sleep ka na.